Helo, croeso nôl i'r sianel Jedi yma what is happening shwt mae pethau. Croeso i Golygfeydd Eiconig 2. Sequel i'r fideo Golygfeydd Eiconig. So ti heb gwylio'r fideo yna, mae fe ar PopT, felly cofiwch i tanysgrifiwch a gwasgu bwtwm notification. Ond nôl i'r fideo yma. Mae'r fideo yma wedi cael ei rannu mewn i 2 ran, ac yn pob ran fyddwch chi'n gweld 2 olygfa o 2 ffilm. Ie, 2. A gan fod haf ar y ffordd, mae pob ffilm fi i ddewis yn ei wneud â dŵr. Felly eistedd nôl, ymlaciwch a joiwch y 2 olygfa eiconig yma, ond watcho'r olygfa cyntaf achos mae'r dŵr yn oer. Fi'n caru ti, Ros. Pa ti cael ei llyged, oce? Mae angen ti cael rhyw ffydd. Fydd rhywun yn dod i achub ti. Os ddim gobeth, neb yn mynd i achub ti. Bydd ti'n tyfu lan i fod yn hen fenyw gyda plant. Fi mor ifanc, fyddai beth yn cael blant. Pwy hwnna? Neb oedd. Neu di a ddoi fi. Ie. Unrhyw beth, Jack. Os oedd rhywun unrhyw beth, o'n i'n mynd i gofyn i ti bywyd y bywyd yn llawn a cofio fi am byth, ond os rhywun unrhyw beth, os na lle i fi ar... wrth gwrs, Jack. Wrth gwrs, na i fyth anghofio di. Na, diolch. Ond be ni'n mynd i gofyn yw, achos, t'bo, mae ddim mor oer yn y dŵr. Fyddai'n dy garu ti am weddill y fywyd. Ie. Mae hynny'n gred. Ond fi'n credu allu ti caru fi tra bod fi'n fyw, os oedd ti jyst yn sgwtio lan tipyn bach. Helo! Helo! Pwy? Munud, na dod nôl rownd. Hwba! Nice ag yn araf. Syth ymlaen. Glywes ti fe? Nice yn araf, syth ymlaen. Na ni. Carafan syth. Alla i fynd nice yn araf. Dyr lawr fan hyn a trio taflu'r stuff yma. We're gonna need a bigger boat. Yeah, well ti cael llong fwy hefyd. Hang on. Bigger boat. A be mae hwnna'n feddwl? Come on. Gweud o ddau. Be di siarad ddweud? Come on, while I'm young! Mae hwnna'n 20 troedfedd. 25. 3 ton of them. Esgusodwch fi. Sorry? 3 ton? Right! Lle mae'r winging scales de fi eisiau pwysio? Come on! Let me do that. Right, call nhw. Error. Right.
well fi mynd i nofio gyda'r morfilod fi'n credu, achos dyna byd nhw'n mynd i galw fi ar ôl hwn. Hei, mae'n oce. Mae'n oce. Ddim angen llefen, mae'n ffain. Hei. Ni'n siŵr allai ti ffito yn y llong ma. Ie. Ond jyst falle, un peth, falle peidiwch â bwyta ni, a falle stop o bwyta pobl eraill hefyd. O heddi mlaen, dwi'n addo fyddai'n bita lot llai o bobl. Chi guys yn gwybod, nes i ddim dod yma i bwyta chi. O, wel, mae yna lot o pethau fel hyn, a fflotio o gwmpas yn fy ngata i, so o'n i jyst yn meddwl chi cymryd nhw nôl gyda ti! A paso'r neges ma'n i bawb arall fyd. Bye. Silly Billy. Right, joiniwch fi ar yr wythnosau nesaf i gweld rhan 2 i'r fideo yma. Cofiwch chi tanysgrifwch chi PopT, hoffi'r fideo a gwasgu'r bwtyn notification. Ond tan hynny guys, bye bye!